kwathi qhiqhu ukusa yakubona ukuba ayiniyisi yachukumisa usikrobana womlenze wakhe wancothuka usikrobana womlenze kaYakobi ngokuzamana nayo yathi ndindulule ndihambe kuba kuyasa wathi yena andiyi kundulula umke ukuba akuthanga undisilelela yathi kuye ubani na igama lakho wathi ndinguYakobi yathi igama lakho akusayi kuba sathiwa nguYakobi kuya kuthiwa unguSirayeli ngokuba ulwe noThixo nabantu boyisa wabuza uYakobi wathi ndixelele igama lakho yathi ulibuzela nina igama lam yamsikelela khona uYakobi wayithiya lo ndawo igama eliyiPhenieli kuba wathi ndibonene noThixo wahlangulwa umphefumulo wami. Verse 31 lathi chapha ilanga akudlula ePheniweli ejingela ngomlenze wakhe. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngokudibeni ngaphakathi. Amen. Mhlawumbe sicebele nje umsukasana siba unobele onencako lothando sikhayizwe nali Nkosi yethu lapho thetha kunye nathi kuze sahlukane kule ndawo singabasindisiweyo ngoYesu ngumfeli wethu. Amen. Amen. Siyolala sidibane ngomso uThixo sasibolekile imini yonke kodwa ndiyafuna okokuba kule misuzwana nje sibe nendawana nje esijongayo kwesahluko se-32 sencwadi yeGenesis bali elifutshane esiphanza ulazi sonke ibali likaYakobi ebambene nesithunywa ethafeni. Chapter 32 ikhona indima apha ngenhla pha kuverse 23 nganeno kuba size apha kuverse 24 landima uverse 23 yiyo esityhilelayo oba yonke le eyenzeka from verse 24 yimiphumela kaverse 23. Balilwe kaYakobi siyalazi sonke nemibhatyazo yakhe ayenzileyo ukususela kowabo de wabe ungumntu obhacileyo. Siyayazi lo mibhatyazo singabe nje sawuchitha ixesha but iBhayibhile isibonisa oba usukela kwelo xesha izulu alizange limyeke uYakobi linayo injongo elalinayo ngoYakobi nganeno kokuba abhatyaze. So uba ixesha belivuma mhlawumbe besiyawuthetha ngento ethi uThixo lonto
agqibe ngayo ngawe uThixo uzayifezekisa ukuprova ubuthixo bakhe apha kuwe nakubantu ababukeleyo. In fact, uJeremiah 29 uverse 11 amandla alendima ethi ngokuba ndiyazazi ingcinga endinazo ngawe ayizongcinga zobubi. Siyayibona la ndima zezoba ndikunike ikamva kunye nethemba. Amandla ayo lendima apho thina sibenefita khona awakho kule ndawo yengcinga, awakho kule ndawo yekamva nethemba, kodwa amandla alendima akhusela mna nawe obezongcinga zifezekiseke akwiform uverse 11 akuyo. Kulapho ingcinga zivalelwe khona ngokuba ndiyazazi. So when it comes to God's plans and thoughts about you, akashenda verse 11 ngokuba mina ndiyazazi ingcinga endinazo. Imagine if God were to consult other people ngawe bekuyakwenzeka ntoni? Because khumbula njengamadolwane okokuba no matter how hard you can try, you can never be in favor yomntu wonke. So imagine ukuba ingcinga zikaThixo, iiplans zikaThixo zomnika wena nam ikamva nethemba bezinovulelwa kwi-singular form athi I am no longer alone when it comes to the plans I have for you. Imagine xa uThixo ebenovula igugula ebiza abanye abantu nazilandilazo ngomadolwane nibona njani? But in the Evangelo bazipase against the will of other people, it is because zijikelwe phakuThixo. Ixesha lam lizondishi. So uYakobi uthe selebhatyazile kwathoba iingcinga zikaThixo ngaye azixhomekekanga ku-Esau. Bayixesha belivu. Imagine if God were to consult Esau about Jacob, wayezawuthini? Then basema limenelene elo ngeke uzamthatha. Then basema kuYakobi ndinavutshuluka yentsikelelo endingazaziyo abandizawuthini ngenxa yelamenemene ubani uYakobi. But because God does not consult, yazazi ingcinga. Ithi iBhayibhile wayilandela uThixo iprogram yakhe. If ixesha belivuma bendizawuthi awubenefithi kuba ubhetere nanto kwiiplans zikaThixo, but because uThixo ulandela icebo lakhe elibotshelelwe phaa kuwe. Then basihamba kunye mandihambe ndizawushiya ixesha. iBhayibhile ke alandelwe uYakobi, but izulu liba ngafika lifika uYakobi uxakekile. Ndifuna sihambe nayo step by step uyawuphuma kwiverse ngomso sikunye. Liba ngafika uYakobi utheni uxakekile, but verse 23 iBhayibhile ithi uYakobi Jack wafika phambi komfula weYabhoki. Usuyifunda iBhayibhile, wafika phambi komfula weYabhoki. Lambukela izulu eweza abafazi bakhe abangaphi. Lathi good shot
ithi iBhayibhile wawaza abantwana sikunye washiyeka yedwa. Mfunda verse 23. Okay. Yonke lento ezakwenzeka from verse 24 yenzeka because kufika ixesha when Jacob separated himself from the surroundings ezazi ngabe ziyamxina uThixo. Mhlawumbe ixesha babezosifumela bendizawuthi at times uThixo uyamqakisa ngesurrounding yakho. It is high time. Look around. If there is a negative influence in your life, always shake away. I would rather be alone with God than to have numbers around you. Must have friends of church. Ubuyazi ba abantu abalungileyo are just there in your life as journalists. Ubuyazi manje, a journalist is a professional trained how quick to get to the place of sin. Trainer alone. Indlela ekhawulezileyo yoyafika kwindawo yekhwayela. Number 2, when he or she gets there, he does nothing to redeem the situation. Tata mnangale profession. Kuthiwa xa ufika pha, leave the situation unattended. Just collect all the missing things. You are just present like journalists in your life. When you are in crisis, they never offer a hand of help. That's true. All they are good at doing is to collect all the juicy details to destroy your reputation. Nangoku abantu abachitha isidima sakho ayingobantu obungahambi nabo, ngabo obuhamba nabo. Ubixesha benzuma bendizawuthi check your surroundings. Bawezimfule yakho ushiye kusiphindile nje Nkosi. Ntonje ixesha lami lizandishiya mfana mthimkhulu. Ithi iBhayibhile uthenethi baweze washiyeka yedwa. Verse 24, akwabikho moya phakathi kwale action yokuba weza nogaleleka kukaThixo esithi mamela ke brother ndim lo. So verse 24, it is as if God had always waited for that moment. Ndiyafuna ukuthi ukhona umuntu lapha ebenothi umuntu okha awazi abantu ngapha komfule yakhe athi ashiyeke yedwa, athi I just need time alone with my God. Ndikhole uyamve khotse gxalabeni kudala ndikufuna. Hayi man mfoka amadolwana. Psalms 1 ayuyona lo muntu ongahlaliyo pha embuthweni yabagqili. There are blessings when you separate yourself from certain surroundings. Don't you trust on she? Hayi uyona lo muntu ongathi this is just bestowed consciously, but you just chose ongabikho phakathi kwe-surrounding yabantu. Yimba ixesha belivuma into uzukhwebula embuthweni yabagqili. It comes with blessings. Asikavani i-crisis i-Seventh-day Adventist Church ekuyo today, it is filled with people who have all the reasons to leave the church. Awundiva ibandla lesisalela lizela abantu pha kubo izifuba zigcwele zizizathu zoshintsho. When the church needs people who have more reasons to stay in the church. A young boy
a young boy. Kuncwadi Acts chapter 20. From verse 7. Gama layo Yutiko. Khayile iphinde ivele eBhayibhelini. Ivele njengento enye. Yoba ithe yami iBhayibhile kuzele egumbini. Yi-farewell service madolwana. Sikunye kutheni kuphethe. When it is packed, it is always a reason for other people to have other agendas. Sikunye xa ungekho ndawo ngaphakathi abangangenanga, they always find other agendas. Sikunye some ukugcwala ngaphakathi give them reasons to go back home. But in the Bible, kwakhona ntwana, when everybody else had reasons for other agendas. Yima nikayiva le Bible. Anikayiva. Whilst others were standing outside blaming the leadership, esibizele apha kanti ayizukwazi usi-accommodate. Sikunye Acts 20 kukho abantu abalapho phandle pointing fingers to the leadership. Isibize kanti ayizukwazi usithini. Sikunye. So because the leadership has failed, sikunye, so be it. But kwakhona ekandiphikisi, the leadership has failed, but I have my own soul to be saved. So maybe leadership, if let me make myself a plan. Ithi Bible yasikhangelela indawo. As a first day. We need members who will have full responsibility of their own souls. And point fingers at the leadership. Wamana? Ashwami xesha wakwethu xebheka masalamahle xebheka he saw a different product. Ndifuna uvala inkonzo. Xebheka uYakobi he saw a different product. What this being may be here, but he is not of this world. Sikunye wabona a being ikule ndawo kuyo, but from that being wayibona ba ayiyo lapha. There was a time in the Adventist community benisithi ihlabathi singekavuli imlomo sithi uyabona abantu angaphakathi kwabona. What these are different products. There was a time when the Adventists were obviously a different product. There was that time. There was a time esasibona oba singabe sinyathela kodwa singoba lapha. And the question is, ilizwe lisathi xa lisijonga libona iproduct engeyo laphana. Let us leave it for another day. Ithi iBhayibhile yam izamfundisa uvume ngokwakukhwela namapulpiti. Ithi iBhayibhile uthe nethi baqwalasele savala inkonzo ngoku oba le being ayiyo yalapha wabona kuyo make hamba nami ke ngoku. The more he looked to him, sikunye uthi uDad White xa ethetha, the more we look to Christ, the filthier we become. But the more we look to one another, the better we see ourselves. Into ebangela uba ucinga ungcono kunabanye abantu, it is because awujonganga kuKristu. Sisamehlo kuyimbangi nomgqibeleliso wokholo lwethu. So xa une-syndrome yozibona ungcono kunabanye abantu, that is a clear indication awujonge kwindawo. Because every time you look to others, you will always see yourself better than others. But the minute ujonga kuYesu, the filthier you become. Andiyaba singancedana njani? Jack nizabuyela eBhayi. Nansi ithi yawuhlatyelwa ngqungqa amasabatha.
ubone uyisarams kaThixo ziyayicula into nje ziyiva ithi ingoma chief of sinners though I be ndizibona ndingumono omkhulu kunabanye aboni ndibuza uba xa uyiqonda loo nto ubungangqungqucula 188 ngoba 188 ayingomntu ozinyomela ukuachieve uba ngoyena moni so bekumele uba uyayicela into yobumono omkhulu kunabanye aboni mhlawumbi yawulungiswa apha ekhaya ayigqithe kule ndawo uthene xa ibona uba this is another being ithi ibhayibhile wathatha imfulana kunye nayo sikunye then Jacob began to have a personal contact with that being hamba nami ke ngoku sikunye that being was the representative of heaven sikunye so lo muntu abambene naye ubambene kunye nantoni nezulu sikunye so for the first time Jacob had a personal contact with heaven hamba nami ke ngoku ndifuna uvala inkonzo sidla ngothi xa sixoxa ezifundweni for amadolwane phakamisa umuntu athi kaloku tishara thina singuSirayeli wasemoyeni ngalo uyandiva mdala into athi singuSirayeli wasemoyeni ukumva umuntu otshoyo phucukile moslonto ukuthi singuSirayeli wasemoyeni ubona abantwana bakaThixo asibasiyazivana oba sithetha ukuthini xa sithi singuSirayeli wasemoyeni buya namumva from chapter 1 wencwadi yeGenesis uyawuthi ku chapter 31 sikunye from chapter 1 to chapter 31 igama elithi Israyeli uzalikhangela uncane aliveli eBhayibhelini sikunye from chapter 1 to chapter 31 lithuze livele kube ku chapter 32 napha kuye kube ki-activity ithatha indawo uzeligama lithini ingekabikho izamfundiso no activity sikunye elo gama likwazi wakho funda nawo ithi iBhayibhile usuku bonke ayikho into eyenziwa nguYakobi ngaphandle kokubambana nantoni so uYakobi for the whole night he had no other agenda but wrestling with heaven sikunye akuzakusa ithi iBhayibhile izulu lakhupha ibhatala wavala inkonzo lakhupha ntoni li-impresswa ngumoni ojijisana nalo wathi noba into ndiyiphosile kodwa iintsikelelo zakho mandingazithini zona lizokuthi izulu lawuimpresswa yiloo nto lathi fondini masikubhatala sikunye masikuthini so egama lithi-Israyeli is a reward you can have a personal contact with God ngenxa yaloo nto akukho Israyeli wasemoyeni kube ngene kwibandla leSalem kodwa Israyeli wasemoyeni is that individual that has a personal contact without that contact ngoba ilo gama lafekethe gama lithi Israyeli elo gama lafekethe liyasetyenzelwa ubhatale xa uzawuphumulana lithi izulu si-impressed mono njengawe olibamba izulu engafuna uyiphumula masikubhatale ngoku akusayokuthi ungekho usukela ngoku uzaba ngubani uzaba nguSirayeli nangoku ithe iziphuncuke the very person who had a personal contact with God wazala abantwana abaninayo bona personal contact bayophelela nje into zaphakama
uzokusasa nangoku le nkonzo ithanda biphuke kwaba umntwana amadoda ayezala nakhoyo sikunye siphuma kubantu benkonzo ekhoba uthethwa ngabo kuthiwa ngabantu ababebambene nezulu sikunye ngelo xesha inkonzo yayisahamba emgaqweni impazamo abayenzayo abo bantu kuzala abantwana bazala abantwana abayakanda oyisebe bexhathise kuzo babaleka negama abangalisebenzelanga namhlanje sifunde baba ngustrike semoyeni. The question is, do we have a personal contact? Imandifana inkonzo check inkonzo ubuKristu abuyo medical aid umakhi madolwana ayothatha i-medical aid abe yi-principal member athi kubuthi umfazi abhalise nomkakhe abhalise abantwana babe zi-beneficiary kodwa umuntu we-medical aid umadolwana inkonzo yo-medical aid Kamba God as old as he is Thixo kanamzulu Thixo akazalelwa ngabanye abantu bakhe nawe uNikodimo umntana wenkonzo uzalwa ngabantu benkonzo ngokwenza research uthetha efika bathi soyibeka phansi profile uzafuneka uzalwe ndim kuba ndifunda zukulwane Thixo kanabazukulwane imasathandaza masibuyele kule ndawo ke ngoku izalwe ngoku sijonge iprinciple sawugqiba sivala inkonzo sithathe nje iprinciple sivala inkonzo sikunye Jacob is in his sinful state in Genesis 32 he is in his sinful state sikunye wabona izulu ligaleleka if there was enough time besiyawuthaka likhangelanga lilo limkhangela sihambe nalo ndawo nto nje sishwane ixesha sikunye he could not take credit akakhanga likhangele lilo limtheni sikunye nje zishwane ixesha mamela ke kulo mjijiswano kuphulizwe ngifuna sitsala iprinciple sivala inkonzo ne sitsala iprinciple kulo mjijiswano uthi lo ovela ezulwini ndindulule simbambile ngithini kuba kuyathini funa usihambe nami ndindulule kuba kuyathini yacaca phandle oba lo une-assignment sikunye ibochelelwe exesheni sikunye xa esithi ndindulule kuba kuyasa uzama ukuthi akumele oba kuse ndilapha sikunye kona akukasi mna kufuneka ngoku ndinduluke sikunye kuba ngokwe-assignment kufuneka kuthi kusisa ndibe mna ndingekho apha hamba nami yintoni ukusa ande xa isithi kuya yintoni ukusa sikunye ukusa kukuphuma kwantoni ukusa kuthini kuphuma kwelanga emasilungisane ke emasilungisane ukusa kuthini kuphuma kwelanga ukusa akudetermine ixesha ndiphula pho ukufa kudetermine kodwa ukusa kudetermine ukuphuma kwantoni ilanto uzawuvuka ngomso ulilinde ulijonge baliphume ngabalixesha utikisha ane linda usuku olulandelayo awuzutikisha kulaa ndawo utikishe kuyo ukusa determine ixesha kodwa kudetermine ukuvela kwelanga usengumuntu weziprofeto namaxesha kwi-Adventist Church ndiyakunqanda sikunye depend on the time. Urayithi ukuzifunda kuba
zona zikukholisa okoba nunga kuzakusa kodwa akuzukusa babethe ixesha kodwa kuzakusa kuba isaya ilanga lokulungisa sikuni so asizibophelelanga maxesheni soyika ukuvela kwelanga ngaba lungavela anytime nabaya 1844 ngabantu bexesha sikuni nawe masinanyazelele oba angavela nangaliphi ixesha ngokukusa kwenzana ixesha kwenza kuvalelana uyakusukela uMikhayeli hayi Nkosi nima undiza nzoma uvela ngibona phebhashi ngabe liqoqe obungathi game phela kuba kuphela ixesha ubuyazi ba akho game phela kuba kuphela ixesha naza iteam zityiwa on the 93rd minute azilaya umangalana kwaFIFA zithi bekuphela ixesha uyabuza uFIFA uthi ndiyalibona ixesha into endifuna uyibuza ikhalile nina Number 178 ingoma lenkonzo ngenze athi mhlawumbe so batsixhomekeke kuwa singathi nazi yasokuza ixesha wathi ayibazalana isingaweni ishwa ixesha bazalwana imandivala inkonzo so xa esithi kuyasa uthi uzawuvela ilanga so I'm just assigned to be with you up until just before the appearance of the sun. So just before the appearance of the sun funeka mnandimke awundiva nangu Yesu ozodwa njengokulungisa uthi ndizawunishiya ngomthetheleli there will be a being assigned for sinners. Never on the way zelingamyeki limxhakamfule lijijisane naye uthi that white God that being just before the appearance of the Savior kuzafuneka umoya engcwele urhoxile phakathi ngeli xesha ngokufesithi impilo kuba kuyasa wayerhobisa umoya engcwele who will be assigned for sinners from Acts chapter 2 esithi basemgonile bathe bathatha bambhaqa bafuna igumbi bamxhakamfule othi basebethetha ngelizwi befuneka from that time whoever ongena kule movement uthi akubhaqa umoya ngomyeki awuxhakamfule esazokunexeshana elincinane esiyibone wena uzawuthi nganeno koba kuvela unyana kaThixo ilanga lokulungisa kuzafuneka lo moya umjulu imani yavana asimele ulungisana ke ngokwindawo ethi sithi sithandazela ukwehla cela sibe kancinci kulo ndawo cela sibe kancinci kulo ndawo nizakhumbula uba siqale nini badala uzi-engage ekuthandazeleni ukwehla kwantoni count amanyala avelileyo enkonzweni from that time up until now it is getting worse than before. Since siqale ukuthandazela ukwehla kwantoni ufuna ijongo ayongifuna ijongo yima ke sikuzane Acts chapter 2 kwehla umoya engcwele kwibandla likaThixo tikuni Acts chapter 1 kumku Yesu immediately chapter 2 kwehla then
the Holy Ghost arrived in the church of God. Is there ever a time when the Holy Ghost did not take from the church? Because the church of God from Acts chapter 2. Is there ever a time? Is there ever a time from that moment? Look, I want to believe the reason chapter 1, no 2, and then there is no time where the church of God can survive without one of the Godhead. Are you clear? Even the children doesn't survive. Sing a question, where's this cat? Then the question, who was where? I am posing a question. This is a Nam Uba City, Sisaulim, where Sikuni.